Kristo karatoko wana aba bishop ugaiga batotebina nara tutakiro ngencha banta bange baga ni no muroberi osuke gochia se weekend bono ni muroberi urabe koko gochia kila litiko lya chuma mozi gojagera chinsa ibiri ya maragwa baka chinsa isatu gotoma cyo gutubwatia kila litiko lya chuma mozi gojagera chinsa ibere mpaka chinsa isto umuroberi oyo nari uranyora banta banganene ekera bande bareka ase weekend gotoma cyo gutubwatia wenoro muroberi bubosera wenga Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ya mono kegemo mwancho morigereria bwitasine kya Ndizi TV Ubwansu Gusii na ningo twairanira sensemo area yo mwerio asensemo to yanyoro mugeni twikira sedu se chabise cheite gusase studio asocho gusanga amange ida anene igoro yo obocheni bwite gose afya yeito na chugo tweresera nganarari anyari ko twariganira se emambi yabono umwancho murigira tubasa gusuka nigo torenere Dr. Tanecious ose Joel Omayio uyu bwatenya gitari asensemo ya Nyangongo iyo ikorunga Tanecious Herbal Clinic aso kwenda kwarigereriwa tigato arese bwika anyare gotweresa sobo imemono igo tubasa gusuka igo bantu gochikosanganera amange atwerese ngaki ninkyago chikukwana situkuri rero karibu mugeni. Asante sana. Aya to reso mo rigerenga ki aya ningo nande na ki mirobiri ki tubwate nito. Mbia muno. Yo mintodoli kasi asema mbia bono naende unere kawaida ya chuma ine naende unere kawaida kakto ajira somorobiri wenzakia naenda asema mbia bono usema mbia chuma ine nigo tugukwanira igoro yo morobiri bwo chenu yani okomenye goitoka bachenu naende gutanga uno tugutie ko kwana usibuna tugukwana obachenu boito na bwobonda boito yani health is wealth igotose guchandika mono ngakyo kwenda ko umutaka usinga kwenda ko umonda onye gutete ko umonda gente getangani korakora no kuraba omuikerano yani asinjira yawo no gwetema na gotanga kuruasi amaruira ari aranyar ko bakagwafe asinginje gwategerera umurobiri oyito uwo komenya buya kebachenu asijumaine ya mambi na bali bagutoka baguturiye lya semambi yabono gusibara abageni baito asemambi yabono bono rumanyite kwanalira matuka mange ko bana pace muine semo yanege ko pace tukuraba na Brighton bono na rumanyite nende twachenjiriri ugineri nyere kabisa yo mintudori kasi bono imambi yabono uyori wosiboino igakuru kuna daktari Joel Omayio na daktari Joel Omayio igakuru asinya gitari ya Tanecious Support Center na Tanecious Support Center buniri tari gukwana ninya gitari ikubwenia oiterase amariogo yemete yani arosiri kuruase metata bwat chemical kendi yons asenjiririe nde yegesongo bagote abana alternative medicine na Tanecious Support Center yigotoka umuchi busongo chinsemo cha Nyangongo igo abani gwebori wali na Tanecious Support Center ni bwati branch ya yasibona iga Tanecious Support Center igeremain igotoka gali mu kibosongo chinsemo cha Nyangongo na Tanecious Support Center ninya gitari yekerero yani ne asekero tagitukurwaligwa asenya gitari yekerero egotumia mariyo yemete igotoka gali asumu kibosongo chinsemo cha Nyangongo nekero tagiteko ninya gitari utamanyiti kyorwarite utamanyiti buno igwete oigwete buno taigwete na babande bagoteba igotoka okogenda gali asumu kibosongo chinsemo cha Nyangongo kiagara ni tutubwati machine chekerero kigopima chyoka yani asenjere nena aino taira so munyagitari go siturko era so munyagitari buno igwete kyara tuwachi machine gali chiko kumurika biye ngora mubiro makuru mutungora umugongo gweta pakamugora ne karya kumurikire yato tebina iyo gaiga no igwete bobe kimugete mbobekere oburwire ugete mboro raso mubiro nandi bwabirige kakenga naiga igoboro bonene gombono bugochaka igotubase konyo chandika mona na kuchkwara so munyagitari naye asoli ko rarengerina onyendi na manyanga na ndandigerina ingi kebolete madini kyaboleta so mubere yani asenjere na turware tigo stugwete bobe lakini utegete gupima bakorokana no mo check up iyo ke gotoka asinya gitari ya Tanecious Support Center ikiaga nuko konyore service yo koereza buno mubiro ore utari koereza umunya gitari buno rwarite ikono nayo uri bwato bubire okorengera line wo bwato bosoku bandu bali bwato mu chando OSTI abandu bali bwato mu chando UTI abandu bali bwato mu chando related na stigma yani bakorengera na ndawa se kwanda umunya gitari na kiyo chikorengera lindwarite to bose utandike kyara go cha Tanecious igeri personal yani
na n'umunyagitari nende gakoreza no ngiri utamanyiti ayo manyene na kiri utamotebi gotose gucandika ayo sipi gagotoka chinsemo cya usongo umucyo nyangongo na kyo gokora oike nyangongo asibori batamanyiti umucyo nyangongo abandi bakora atama nyangongo na nyakongo ne kinyiga kira Gusii yere mucyo busongo katigati asigose stage para mate utambuke njira nerari gweta masosa ekogenda paka yasoka getare yotobase kunyo cyandika gukuru Nyamira onyiga ari nitege gweta chogo ayoko batebinkiri ichangishoni ya nyangongo ari getare osoyi mengora igo utirimbuko gweta ni Queen's Park sikobosi yake urigeri nyangongo Central City Church para mate lakini gukuru suneka gukuru busongo gukuru Kirigolis ayito cyandika goko cyabake stage ime utambuke para mate para nero ari gweta masose utirera miri gutira ngora oike nyangongo dioke primary school osukobosi yake na bokonyoreri etari nene rikina Tanecious Herbal Center Limited na Tanecious Herbal Center Limited ekeruta gutaka konyara gusoma ogutara gosigo kogendie gari abugwa kiru munyagitari namba isimye ngorora kabisa enoti isano ibere inye isano isatu inye isano yani 0748 45 45 45 naende gokonyora na yensi na makongo no bugo chat no munyagitari ase namba ngorora kabisa enoti isano ibere inye enoti isano ibere isano emo kianda inye isano yani 0726 92 45 45 naende gokonyora namba ine ngo na boso aso mtandao Facebook gali kiano turase mitandao ya social media yonsi urike Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center Limited amalita yonsi bikwaliki na botonyora gali so mtandao Facebook so aso mtandao gali YouTube na botolike karuta tubotonyora samangana na ichibicha urike Tanecious Herbal Center Limited na Tanecious Herbal Center Limited ya YouTube limited ile yenge lakini abandi barokonya bategete gutumira report ya nyuruguri nyagitari jinde atete ko sasa bwagale amangana yonsi pitawa so SMS na nitawa so WhatsApp yentawa kora gotulikireri uko yani email info@tanecioushherbal.co.ke osina gotulikira contact@tanecioushherbal.co.ke osina so mtandao itulio munene tokurukana website ulike www.tanecioushherbal.co.ke gokonyora yonsi kianda agutanta ni mono gosingo diole gali tetukobeka Google Map no togotoka gali kulikana Tanecious Herbal Center Limited kwali Tanecious Herbal Center Limited musibati na radio gotebereri yogiri orori giya paka goikiga ari muchi busongo kinsemo kya nyangongo mbu yake gima munyagitari nere Tanecious goseto mu joyeria umete twanari Tanecious yes andu Tanecious nere brand wono gogote pa daktari Tanecious ono daktari joeli Omayio wono nanda bange karaba gocha Tanecious bali konyara kunyorana joeli niro gagote bana Tanecious ndete gochina ndo manyete wono Tanecious ya chire nkume kya East Africa naro yo kenyagitari yekerero yemete bona bange omete na Tanecious ingochi yobono ni lietri munyagitari na baranyole na terikolinyoro okay kabisa umwanjo muligereria mna kwa ure gusimna kwa eresire munyagitari itonere joeli Omayio asa gutoka na oiwete okwa na gari ayo okwira ayo ndo switch machine igoro egote ye machine yoke gotine ki ometo no walitiga ande mwenda mapema mbia ikiagira marwira ayo meto gutwakiria agochaba umuzigo asitore twachikunya rwarekera akongire nere buja twagenda no nyankero motienye gose bada ya miezi 2 twagenda twarwarigo kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna Kisii chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, busua Kisii.
ikomuna twagote nga omunyagitari nere Joel Omayio ojo gotoka asinsemo cha Nyankongo oikirigeiga ase studio cheito abo asago chigotweresera osego tobo manya boisaine igoro yoboro bokungana bwo Bilious munyagitari yes bono twerese buriro bungaki murire kyobo mbia mwana we mtodolika si tukolia lero munyitete tujikukwanira umuchando osumbweta abantu abange tokorokana Bilious lakini rende kuna twachaka koru mapema na watu abana ekero tagitego itanga kurwa somubero kurwa samarwire igokonyorana kwa beire umonda na inde bono ekere wiki entangani yomutini komi goikaturigere linengikeri cyane tabanta abange ekero twanyorire ndicane tabanta abange goikatubatebi ekere batwaromanye kyagere kerenge kanane yogo cyase program we nongo semani na ekara abantu basemani banyorire information igo bako transformed ndo manye tabande babate batamben wetange kurwase aliyamabe ni kiruded amarwaire gwetanga naro na ekero kwa manyire buna na kiamurwira ya boja ninki keko yareta ngakyo korumanya na bwa urwiri wa kurire egera mape mambi ya babate ya kigima so ekero tugo kwanira igore program eri tukolia lero topic ya lero abange na bara kumina Bilious no burwaire ngakibokoria bono rindi na kimunya gitari abere to usuwa uri tukolia lero egere agotebie na Bilious muchando kyoyo na Bilious bune rieta ligo kwanika no muchando ogosoka korwa sirieta pile na abange karaba kwigwirieta pile gose piles ichinechi mochichi acid cyomubere lakini go siri tukolia lero to kwanira omuchando ogotoka asensemo yi gastric system lakini mono ase a connection yi korwa sirini hali prada ne digestive tract igo gose esophagus ekarto gukwana igoro ya piles ekarto gukwana igoro ya machari ya maroro agosoka korwa ase rini aitera ase egali prada gose no akoba stored ase egali prada agokonya gosia gose cometabolize ebitinye lakini aso muntu uriwe gosia abantu bange bamaitena na mafuta igo gukori ndagere ndio si wata mafuta manyana oika piles chibe produce dia sumubero okay daktari otarachiare ekero wate ya Bilious tuborero boiga ase umuntu weke Gusii nakyo oratebi muno maito ogoteba burire gete iga naki okoro kwase ke Gusii umuchando o Bilious nabo okoyuruka umuchando wokogera otokerwe usiwo botokerwa nande andake na umuntu akoyuruka no muchando wirini ikiagera omanyite rini ne gali prada aseke Gusii abantu abange bali ko biseparate kurwa sibiri so ekarto kwana igora kini no muchando bwense moye ndagera ya igora asengencho Bilious chekaro chigocha ose ekarto kwana igora ya Bilious ekarto kwana chi amachari ya maroro agocha senda yao nande ekarto kwana senda bona iraundi ekukwana renda ya igoro ikorukuna esophagus between esophagus ne duodenum no Bilious chigocha cheumerna ne ndagera taraso ase duodenum egere chigo chaka kora kikobutokanwa ose gosegwa bono ekero ukori ndagera tabwatia mafuta igokonyorana igego produce chi acid no bono gastric acid hydrochloric acid na chichigocha chichego siendagere lakini endagere ndio sibwata mafuta oika Bilious chiba signal chiche egere chichego sia mafuta ali gobone kero ukori ndagere ibwate less fat chi acid chigocha chiri chinyinge chire of hydrochloric acid na gastric acid na stomach acids lakini bone kero ukori chi endagere bwata mafuta mange igokonyorana Bilious chigocha chinyinge kobwachi acid igo mubero no wate chiro kwa sense okuburuka nebinte lakini bono ekere Bilious chigocha osti acid chigocha turatwara borwere bonde bonse bono ekero Bilious chigocha chiachaga igasikumira ni ndagera ase bile duct Koma konyorana ekere ndagere yego tirimboka korumonwa igogota kune ndagere ya tirimboka ase throat yaika ase esophagus ekere gutirimboka goika ase between esophagus ne duodenum tubwate asitokorokane pyloric valve pyloric valve asa banga oli bachirinya gitari na gupimwa chi pylori bono bakomanyenge iga na ase aranyerere ndagere yego ikayatenena yatirimboka ekere ni liquid form yani iri buna amache igona yabutukani kabisa yaburukani ne chi acid chimwe ko yanda gochi acid duodenum mwiji ko buto rose chigo chaka process ya digestion bono ekero Bilious chigocha chiamanya konyora cheo mero ni ga igasi ndagera lakini chiaje chiri
chinyinge chiatumana n'endagera yachaka koira na gotira bono okonyora na gwatwarire pile reflux bono ekero pile chiache chinke chiasona mune chitakire goisa nasi ndagera igokonya ya mixirwe yaso irenda bono ekere gocha kira aso bonge gose pile chiaba signo chirase chinyinge asinginjo kwali endagera nyinge yamwa konyora na chiatangire endagera ikurugo trimbo ko chiasinda yao bono likonya chia kukosi irio chiakorete rumo chando tokorokana biliousness. Okay, daktari. Yes. Ate yo mwancho morigere nke atomase SMS ya egose aswaso mtandao asensemo ya Facebook anywale Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV erio anyale gutuma amaborio igoro yo boriro obu na kwa iresire. Yes. Elindo nyale kumoeresa omaye komote ya sobu agale mbona kiyo no maite na kiyo gochiko eresa gochimotu tugosuka motwe oboroiro oboiga wa biliousness. Yes. Ose biliousness yogo yoko ogotokeriwa endagira nire bogo sikana na borobuga ekogera kwa twara mochando omanyete omochando yo o biliousness no mochando ogocha asingincho piles chia produced in excess gose chia tumugocha asindagera in excess and buruna tie ko taba kuru program gi kurumuna na cha ko taba buruiro obo omochando piles gose piles mono chikoba list asingincho ogocha gosia ndagere bwate amafuta ngobono ekero biliousness te gonyara ko boka gote woka somobiro ste gocha somobire onye gokuriki ndagere kitabwate amafuta ngobono ekero konyara na chinga kinyinge chindagere cyo chibwate amafuta mange no bwate ai chances go sinorate ai risk yo konyara omochando biliousness because bono piles chikoba produce kinyinge ngobono toke ndagere ya okiri ndagere okoliye bwate amafuta goikonyora piles chikoba produce dia so bonge lakini bono ekero ndagere yao okonyora na tibwate mafuta mange piles chikoba produced chinke asenginjo te body senses yekere ndagere lebo munwa ndagere ni bwata mafuta yatuma piles ndagere tibwate mafuta yatuma acid bono ekero mochando yogocha guchuri go kose bono ayemo nyene gutwara biliousness lakini bono ndire utari kuri kindagera chibwate omochando igose chibwate fats yenyinge ekero utari kuri kindagere chaka woida osenka carbohydrates ose vitamins bono bana matunda mange abwate fat content yerero bono gokonyorana ekente kene ke produce gocha yeje go count go sige go break down the calories na nutrients yeje go sindagere je kwali na acids bono ekaro acids chigocha ego chigocha chiro chinyane chioka chiacha go sindagere lakibone ekaro chi acid yeje na chiro chimocha ni chiche chinyinge ose chiche chituo manene ndagera na bako nyana chiro chia korosiri ntokorokana acid reflux yobona omochando yo sana igo between the esophagus and the pyloric valve and the duodenum ibinte katiga ti maasi ndagire tarika senda kabisa bona ekero bya chira se ubonge chia acid chigo se piles chia chira so ubonge ego chikogera endagire yetaraji go ikasenda yagotokera yachaka ko yaba uniyete ko irana bantu baroko nyorana kalire ndagera akurigune kwa ndayate nasigete atayite kunjusiberia maji egara manyiko yetirimboki asingenjo yakia macha yagotirimboki ndagere no akonya yikire muna otina gase pyrolic valve ndagere ngotenenire onye toyita kunetibuya igokonyone tete gotenena achi acid kirikiche chubuyo buturane ebenke kyaro goiketirimboki kere ni liquid form bono ekero konyorana tonywe ndagere yekongeteraria ni chi acid ya chire bono ogoikotoma maji kurmaega egara dilute chi acid jiri egere ndagere yitirimo ko jumate ata goishi ndagere na gote nari oyira ni gocha munna ke ko era abantu banda otane ndagere ngo lige taraji goikanda najiruka nende korongo jiruka igere ngima lakini nende bono ndiro konyorana ekero kwali ndagere yasingi gwata mafuta mange so piles chia produce chia chire chinyinge ndagere bono kosoko kurmunu kosoke koira na gocha ye koira na kirranet ekero already ya mixed ne chi piles eji chire form of acid ekera chire chindro chire yellowish lakini bono ndagere kwali nyina mabera ara mara bono ka koira na gotira igari yellowish nikara because aburukanire neji pile cha singi cha tuomana lakini wone karo oko tuoma kuri kari chigo tuomana bono unko yora sige kubasana igora so abantu abange bono mbamenye tiko tafautisha between biliousness between acid reflux and pile reflux nege tokorokana chi acid tokorokana gastric ulcer bono ekero konyoro muntu abwate bite byonsi go sige nteke kamo kyabo abo muntu obwate umuchando yo reflux agoteba na bono manyite ko kyane kinali ndagera usinesu kuma unko isana igora kyaro kubeke igoro
gutwara kire ukoyoko nene sana lakini bona kumbe tari acid cia bwate ni reflux ya twara ya piles gose acid lakini bona ndagire ndiro konyorana tikieti bono guteno eita guikoya bocho gocho bonwira ne pa gocho munu na ndonye gikoire ne manye kwere na buya gose oye bodoke kabisa goche isiko gose abande bono konyorana igaigune yate na yao ne ya motokera lakini bono tiri gosikwere na gocho munu uigune tete komongenda lakini finally na ndira na yakora kiyagenda asinda igomo chando ko beire na boko nyarikana chi acid chi chukoroka nene ndagera ebe buni yabuti ara bunoko buno rie eko pelch kwa mako yamanya kwirana na ndia ya so acid wode na bono kurwa ya mo chaka digestion burungu lakini one kale asali kuru kurugora ngo chiro sali digestion ningi mo chimana kubono ekero kwanyorire na gwachakire kuigu umuchando yo lakini after kwa becha kali gose kwarugire kiara muno bono umenye to mwana moke abana bakesana sana gutwara bari umuchando yo reflux asoko bechegara lakini mona banta bangi bari komenya sababu ya bono ekero kwa twara umuchando uno yo to base konye ko yoturiti na bono njengoli ndaga nasibilia maji na ndaga nasibilia maji kiara umuchando yo mona nko bona ndo bono umuchando yo o Bilious ne na boko kero gukosiri umuchando to kurukana gastric ulcers onyore gwachakire kuiye igora asekeregerio karioka gose gwachakire gutwara lisambe kiara piles ni chi acid na acid ni gose kima hydrochloric acid ni chi acid binde bine bigo samba igora yagero umuntu twara chi alisa yo bante karba gutwara umuchando wichi alisa igora ise itatwara the Biliousness taye gweni mapema usaga swali agatwale acid reflux taye tulite mapema kwa makonya gwatwale umuchando tokorukana gastroesophageal reflux disease ya egwafekiti igora asesemo yekirege. Okay daktari mna watebire umuchando yo Biliousness okochukubeka nabuna chialsa sose gastric acid igocha bono omotegere gosomorigere naro otamanyeti kotofautisha okoba obeire gakuigo igo mete nare kire bwate chialsa na bokuru kwate macha yu amaruro yewa abokoya abokara okobe nchagara machikitago samba kwate biunga enye chialsa bwate na kibono iga sense meya Bilious na ngentuki ekemo gose bibere iga ara tofautisha omanyete buna bono asense meye Biliousness nduwate reflux and nduwate gastric ulcers and nduwate na duodenal ulcers ibinde byose omanyete bikomachiko bate same lakini bono na ndo omanyete ebinde byekaro byakolende gote kwanyare bacteria soiro asingi mu chando oyo obwa digestion gose bokuburuka ne acid ye tokuruka H bono bacteria yo H Herbal bacteria bono asingi yaswa iga ase pylori existe pylori kifali bwe kurugora asenseme between pylori kifali bwe ne duodenum ikara yasoire ga bono kwanyorana igora goko isana bono goko ena nyagitari ebako tebana bono toraenda usigende ga bwira upimu H pylori so ojigo pimwe bacteria tokoroka H ikorokuna ectopacter bacteria bono H ni bacteria igo affect iga ase system ye pylori bono ekaro ya soiroro ase between ga bwa se duodenum naki yamanya guchaka gusamba gose onye kwabwate ogusamba uko gali ase semeye yekirege igora igobona ya produce acid acid yekere gotonyera asogusambika kuria kwa magote buna bono bwate chialisa igobono ekero go test wa H pylori turi go test wa chialisa pase utatigo go test wa bacteria eliye gocha goswagaria ase alisi yao egere eyeboki kwa magonyoro umuntu bona batebana igogo kinali ndagire go ikagari asinjo nate batikumbwate H pylori bono gongo koraki igonko igweke kubaigora ko isana akimono litukulia lero gwa nyali utafautisha between H pylori H ne bacteria lakini pylori ga igekuria se pylori kifali ose pylori center yamanya korosi oko li hotelile lira butokuruke alisa bono ibinde yamako form alisa lakini bono pylori yo se Biliousness ne pylori nerekere gocha na bego samba gali asense me yekirege igora na rekorosi li alisa na hande karo bono konyora gose ne karo ukoli acid chinaga chitabwati amafuta mange na chiro chino bochiko produce acid na chiro chonyo
kobwate iri hotel igora usaka uto akaigora chiseme chegoro na karoku na boko nyora gasambire enseme ya igoro iri kubona karoku kwa chialisa bono ekere binte byonsi byasoire nabo alisas actually toko irukana ne symptom yeita ya biliousness yeita ya existence gose okoboro wa H pylori une bacteria gose wokonyora na chiacid chiao chire chinyinge lakini one karoku abere diagnosis unabona kora kana ni tobo mundo muruhiri na ndobo munyagitari ekaroku abere diagnosis yo muchando yo bono kwamanye guchako twara ebimanyiriri binde bigocha out of ye chialisa lakini bona abantu abange bali gutwara bimanyiriri babimanya bona rago tena nimbwate chialisa asinge ncho yake and kendi yonsi uji kolibona kiko produce ko sigo ko nepo chi acid gocha chi nyingo maito mna abantu abange bo maiti ke ko resukuma ekoboki chialisa actually resukuma teri acidity by nature but bona resukuma mnego ikamunwa eko sense umobero produce more acid asugocha ko yekenya osasugocha ko digest ekero ko chingende njibwati acid by nature akibona karo chigo ikamunu the signal yo mobere go send piles chacha na ende go sonyo ali chingende chibono chiakarangire na mafuta bono piles chigocha ni chi acid chacha ekere binde bire bigocha eko bigocha birasobonge ekaro chigocha ko chirasobonga chigo chikomerana niga ase chigocha kumira ndagera between the esophagus and the duodenum kumbe ga na ende no liyo trikorete kireli chialisa bono chiamanya kokora kichama koboka igo ndagera teyo by nature ere alisa ose kwa ente alisa akimone alisa nayo bwate boni ndagera yige ntego kora inte process yugo ikamunu na go send chisigino ego produce chi acid chinyinga ne kekora bawatana umuntu bwate chialisa talikoli ndagera gete na gete asinge nchigo chikogara chi acid chinyinga ne chi acid chigotonyera ase kaute kalikali na kabaga nini ikoga konyo kobera ikoga konyo koyeyuko kama konyo karetru muchando bono na inde karukuri chindagere chibwata mafuta chinyinge eko konyora chia send ye signal tute eko hal brother yatoma piles chinyinge na piles ni chia acid chire strong mono kobwa chinde tokorokana kim bono ekaro chigo chaga sumu ase ekerege kiao kyanyora na kauten karoro bono go chigo samba mono chiagari bwango kobwekero obutabwati osutabwati akautaka bono keko erekero bwate chialisa osugo kagera no bwate chialisa utatakiri ko chindagere chibwata mafuta mangi asengencho ya piles chigo chinyinge nasi chigo chinyinge asogo chagosia indagere yende kyara muno bono karote to ko eresa sobwa kalini bolina ekero ko chindagere chitabwati mafuta ndonsi piles terigocha into kegocha ni chi acid jinde bono ekero konyora na kwalire indagereye ebwate amafuta yemine dina chi acid jingocha chire kawaida ni chipile ngocha chire kawaida bono binde bibere byonse ni chi acid ebigo samba bono bigo chikotonyera asaga otekale kwanyora na buni ndagereye go etaraji ni kano eninda asinge nchuchigo tangana gocha chiche kopokea endagera kwanyora na boni ndagera na kwayiri wo chikomeraiga amacha marura chakira koreke bange bawatana nda esukuma ningi kimunuga iko konyora amacha marura chakira koreke asingi ndio the body senses ndagera kiri munu ya send the signal then the acid chiacha bone garo chia chiri jigo chaka go samba endagera lietareka kwanyora na kwatoro mochando ngobono mochando oji pylori omochando gastric ulcers omochando biliousness omochando acid reflux ose asobwenge mechande yonse bone kero yibwate echi acid yes na hande mechande yonsi egocha on the hapa ase nsemo ye esophagus ne duodene na gatiabu na ase tokorokane throat katika timaiga ngone kero mochando yore ga igapaka bona ase duotena mugatia gotogote abantu bwato mochando o gastro esophagus reflux disease. Okay daktari. Yes. Ekero tete ko tutaragenda gabo ase otutenga ki nincho bwente kori. Yes. Obwente kori gose uncho ana kyubwente korwali oburiro obu. Erinde omonto onyare konyara kuri chindagira chao. Abantu mbara konyora tabwati alisa. Yes. Lakini onyora ba akara alire chindagira chi onyora ba kuibubu na gwaterire okurwo kongento. Tabwati alisa ochenye kitayo tarate bibuna alisa bwatera lakini akongento woka lakini oko bencha kama macha yumaruro tayo ose oko yi egikubaga ikonkoyo okongento woka konyara kori ndagira osina muna abana korra akori yani atakukora kora atara ibo kongento kuri koba chok atara ngento omanyete buna bono okongentwa kuri gocha asinge nji chialisa
okong'ento okoiguni ndagire gogotokera kogotokera igogogocha ase eng'encho ya chiasidi echiekaro chiacha gose piles echiekaro chiacha echiatuomana nindagire ase eng'encho chiacha chiri chinyinge gose chiatang'ana gocha chiachaka gocha gwatakia endagera yanyona endagera ngocha ekare bono omochando oyo omonene sana sana igo gocha oaffecti omonto nabo ekonyarekana tabwati ulcers chinde chionsi lakini kwanyora ng'a tari gotakuna endagera ike buna bono omanyete ekero ogotakuna endagera tegoika kwayemera kere engima ekero ogotirimboka goika okoigwa nase naraye gotirimboka kere engima in solid form lakini bono ekero ekoruga goika ase throat ase gatimanere ntobwate efariwe nateba nekorokune pyloric valve iga eyegosieka endagera tebase gotirimboka gochia ase duodenum kere engima bono ekere endagera yeikire iga onye toyetakunetie ike egotenena bono ekere gotenena goika eita oreta amaji koru mono ayideriutie manye gotirimboka gose chiacidi chiri chiche chiataki chiye break down ebe ngorore manye gotirimboka bono iga setenine omanye tokoigune endagera gotenine igora so abandu barokonya ba complain endagera kinamerio koigune entenine igoro iga setenine igoro bono endagera ye goika etenine ase ng'encho eita yagenda kere solid form gose ekaro kwari goyeta kuna monwa emobero yo go produce ore ntokorokana saliva amate aya nayo konyie ndagera maybe ekaro kwa gonyo gotokuna umubiro turi go produce amata isaine bono igokonyora ni ndagera gotirimboka pado kere ngomo ene tokunire gaika lakini gere dry bono turi gukonyara goita gari bya goike gotenene igora abantu barokonyora bone kara kuri ndagera ye gotirimboka na bata kuna yeika lakini bono gayemera kakoyesuma bono kara yemera kakoyesuma gekwenda sobonge nekere kwenda sobonge gekogenda yatenena ikiageraga ikoifariwe yekoigora ya itanyerera goika bono goike ichororo goike tenenoro emegotirimbo goiko igo ogotokerwa okokwendagera egero chigoikera soko bechegara tari lazima otware chialis abangi kebacha gekobechegara no kobechegara macha marugoka eragoteba basi atware chialis lakini bono rero nakobekire kirana tari lazima otware chialis umanye kobechegara macha amaruro ande tari lazima otware chialis egere ndagere manye gotena igora ase kere tari lazima otware chialis egero manye koigune ndagera ngo gotokerere nabakonya tubwate lakini bono muna bona abantu bagotumia ndagera chibwata mafuta mange gutwara baro muchando oyo mono simbara tai isiki yo konyoro muchando oyo opirias nesi kiagera bono chipiles chigocha chinyinge chiache ekaro chiachire chinyinge gocha gosie ndagera ye chiama konyara chiatuma ni ndagera kwanya gwachagera utwara muchando oyo bwe ndagera gotenena igora ase kerege muchando bwe ndagera koigune go gotokera muchando bwe ndagera gotaka amacharu maega achiko yesugume maiko enda ase duodena no muchando bwoko wache ndagera gosibwoko roke ndagera paka gocha muno yona abantu barokonyora ne karari ndagera muno bone uri ndagera bwango oteriko yetakunoike nabakonya yekire gari yabeiro aropako muntu cha batano mete ndagera ngori ensinini na igune goichora gocha muno asinge nje yake ndagera yegari bone kurokonyo gotakuna ekaroko yetakuna tegoika kwayitoma yaenda yatenenari andi gwatome yaenda yatenari bono kuigwe goichora akaiga gotira somoya kwama kuiguno tete goichora bakikasi muno lakimona asinge njo enini aisoga gasiga gotira ne trot tebwatiri bagerio yego koirite egere ndageria soko bona boko igune ndagerite gocha muno gosotete kobechagara gosotete kobocha so endagere yekere gocha muno bono goike yani kore ichoire ga gocha igoro okonyorana goiketa gete irane bono gotaka koirana gosigota gotebina te konyara gotimbo gocha mate pakeria aruro bono goike koretere ogentu goike eiriteti e system egero iguna otete koroka bono kwanya no muntu goikara arakira muna nkoragira akana hatenene ndagara yaraenda yaturie namanya gokoraki igo abantu babwate mechandeye otitiga batamanyitine no buruire babwate so ekero muchando yo beire bono tiga gochaga gorigina na maji ngonyo kunyubuta ambegero ikeren ya ukumyo gocha Tanecious sigali ikiantu wachi machine tokonyana no muchando Bilious ne shubwate osina acid reflux shubwate ose pile reflux ose ne system ya sobagas ne ndo manyite nantaraji kokera na inywere gento bune kabanta bange karo bagocha bwate muchando buno yo asinge njo ya stigma era associated na throat cancer ose isobagas cancer abange okonyara mete ne karo kuri ndagera yatene na semyo ya dero tirimo gocha senda andako throat cancer na twal andako sena isobagas cancer na twal bono tiga gochaga go develop a syndrome ye ose umuchando oyo ochigo gwafe gito cha kolenga arrive threatening disease embebune bono ya cancer asinge njo nabiko nyarekano obwato muchando oyo owente kokoru mapema igana Tanecious bono kwa mauchago nyokagera no maite ndagere yani kinalire ego kwa masemyo onko igwete ni norro bono na goikanywa maje okorana gose
gochere ikabimbete asinaro korre ndagire yane kwenda yaten ya ndagire yaona wote ritukuli ale kwenda yatena asefali gwiye gutange ikwara we ndagire timbo guchimate una maji bono aite kwebekera muruira na takore tiki atayo asige Tanecious no bono nto kora gugutara gocha Tanecious egere tukulingori taruso muchando no lakini bono bimanye limbire gocha sibire ekero tu ikugwerne lyakabe kugotebina emuchando yekero chire imanye limbire okonyora bire abasi gutuka nende bibwe kaina muruira yande agochareta syndrome gusareta ubwobo bonge asemio ya lakini bono asinginjo umuchando yo Biliousness na ningo nyorore ekero ya etari go produce gocha nyinge moina na boko nyora ya affect rie semo ya oyegari prada bono kwanyorana ase sosie ya piles chikorwa kwanyora ya chakiri gotwara umuchando tukorokana gari prada stories igaba ndu baro kwanyora chiseme cha moina chirini okonyora bakoigwenjera gete buna ba gento kibimbe toro gosine bintu biroro bunebigena bakumenya nkeke gosena boko nyorana chinga kinjiro ubwate umuchando ubo monisi bono konyora piles enjiri ko produce gocha bono kero kuri chindagere chibwata amafuta mange na piles yemo chani feri ko produce gocha bono konyora ndagere na bera trimboke yes ikase dodena lakini bono kero kuri ndagere bwata amafuta yekobera asenda asige kigetambe ando manyeta amafuta singe yani ndagere ndio sibwata amafuta go sani mo protein iko konyora na kero ikira asende ko digestion ya ego teki kigetambe bono konyora na ya bere oropaka kwanya wachakir ko beche garomogo bando bero konyora na ga ko beche garomogo ose akobeche gara limisu libe kurmuni yae bono kero muntu yakobeche gara limisu lilo yani liligo tioka kurmuni yae mo ja korengera na go senda yande ya enda yani ya gundire osibuno bono mwana mokako beche gara ocha amache yani ose akweyana limisure live ngone kere ndagire bwata muftu ko ikwanyana kiya ikira senda yawe yabere chinsa chinyinga ke osinsi kisawa 24 hours okonyana gwachakire kweyana nilimisure kweyana mundorani angena to taitu kwana gakorigire tiarigire sema singincho ogotioka ngoli gokurukuru muno yawo igokonyana ndagire ya singincho pile chitacha ile nafo yabutire igasigeka kwaresane ndagire yicho chiseme chigoro chienda bono digestion that take place bono ya gundi bono limisuri lya nyora lya kode kya chakire kwena gochoma okay mwancho murigere na kwiguru daktari atwaresire na ogotwaro buri wa Biliousness gose okubunga okongentwa tari boro bugotwara ulcers lakini obo koirera ochikonyora ulcers yes bono omuchando yo Biliousness no muchando o acid reflux ado koretera onyore watwara na ulcers bono neke manyiririo osino muchando ogocha lakini ogokoro kina neke manyiririo mweta bantu bali babwate gastric ulcers lakini bono ekaratarali bintu bwate mafuta ekaratarali sukuma ekaratarali ngende ekaratarali magena igare buya ali comfortable ekaratarali yento kibro siriko sengano igare buya kabisa bono inkieko ero muntu yo twara obabuya asinge chatarali binte na singe njona tarali yento go stimulate umubere u produce more piles tarali yento go stimulate umubere u produce more acids egara chigo stimulate go sijiko bokia yali se yikorwa se ibona abantu abange buno bono traditionally bago pidi na ulcers njiriko bwena asinge njoba mali tena liyote lile mahali bwate acidire gali libera linene lakini ulcers na beko bwena osanda ke ebe dormant bono ekere dormant tubwati kintu kindi yonsi okopi okwano koiwo igana boko lyo mosi na boko lye mabere na boko lye amayo na boko lye chai na boko nyurongoli lakini bono once wachakire koli gento kibwate amafuta mangi once wachakire koli gento mobero gochi kogera o produce tias ichi pile chinyingi because umanyo to mobero no bwate omunisi okore miremo tari ayo komanyana ginkoli sukuma bono ndete gote yo mobero ale ta pile chinge egera tinchi koboki uchi acid osiji tinchi koboki uchi alisa bono aye azokoli ndagera mobero boko sense bono ekero koli ibinte bitari gochi ko accelerate go go stimulate production of more piles na excessive acids igokonyorana igomenyete a peaceful life lakini bono once wachakire koli gende kunesukuma once wachakire koli chingende kwa makonyana nde chiali chiri chiaboke wachakire koli caffeine kwanya chiali acid chiri chiaboke bono ekero otakiri kwa wetanga korwa sevindevi yende tangani otarapcha Tanecious kora avoid ibintu bibwata mafuta kora avoid ibintu bibwate sukari igare ibintu bibwate sukari na ibintu bibwate amafuta mange buchibiri kogera umubiri produce more acids buchibiri kogera umubiri produce more piles bono go produce more piles gujichire go samba igali asitokorokana mucous membrane
yani amakamasi nare agite kuruma ase troti gago ikase asobagas akogera ndagera yatirimboka asobwororo bono chiasidi chekero chigo chinyinge chikomoja chigotanga na gochi chinyinga asinge njo kwalire ndagera ite bwata mafuta mange ose bwate chi mafuta mange ose cholesterol nyingi ose bwate protein nyingi iye chigotanga na gochi asobonge na ndekero chikonya gochi asobonge asikonya gotonyera ngonya koyari cyanyora cyarosiriri yote bono eri hoteli nari ritoje twaruka chialisa bono etange korwa so mubiri gochi ko produce ibinde nigento kiningirora anyore muno bono umuntu akoriye ndagera Ulero saa 7 mambio ata saa 8. Bono no mubiro yasingi na hotel no bwati chiacid yani chi imio omonis chiao. Chiomonis chiao ochinali na botambo koragera saa 7. Omaye ko ndo koragera saa 8. Emine tina chigo ika saa 7. Asinge njo chimpiri wetine ndagera ngochere ego chigo chaka ko balidi o produce chiacid. Bono chiacid cheka chigo cha nyo ndagera chi teyo ego chigo samba igali ase chikomirana. Bono ga chikomirana chiko soko goche chigo ikoro chigo samba mucus membrane. Bono muna chikonya ko isamba cyanyora cyekerere lisanguririye ime cyigera lisanguririye ime cyasamba lisanguririye watwara chi alisa. Okay mwancho murigere tuma SMS yao asinambera abo ase screen yao nabo igo tuma ase ensemo ya Facebook Ndizi TV Digital News Digital nabo iga ensemo ya YouTube Ndizi TV News. Daktari. Yes. Nyuma batatu mama burio tigango otwerese ngakiura nyale kurwari mochando uyu uyu minto Dorcas ntaraji gwikirasi ukorwari kyaro kurwari ngoja turi na ndo mwe to kurwari tingo korera seti Tanecious ndete bono okay nabo kwa sumata ni kyugwe tanga tonyo rubu yes bono ndete koraba ibimanyiriria sinini bibere bitatu egere manye kote yo manye tena ekero kwanyo rumu chando bunoyo ngakyo wetanga inkaga yo tarika Tanecious ngakyo wetanga ngakyo kwerwari bono aso kwerwari kuliko mapema bange bakokorokana fast aid lakini bono kwanya re kwarwarire bono lyo ikoje Tanecious egere kurwari yoro sababu ne lina ase lisango bantu bali kurwari bona Tanecious egere gocha tiniko beka pundi na bali sasinga ibali mosego cha egere to kutumira naso bwamo bime ngora ndige lina yaje no bwate gaigae no bwate muchando bwate talialisas no bwate muchando pyroli pyroli yaje muchando bwate no muchando gastric ulcers yaje muchando bwate duodenal ulcers yaje muchando bwate ni reflux ya beire igoro bono ibinte byose kano biko dale kana bigocha ego bigocha asubwamo lakini nabo gira chekemo getige kende ndo manye debu na bono ndo konyora igaiga ase throat yao no bwate ni irritated asingi njubwate osene so throat bono naero gukuri ndagera abo kuri kugokomero ko iguna igotangwa ose goko iguna ko igubororo yamanya gotirimboka goika na ndindira bono konyone karo kwali ndagere yao bono karo utayita kunike yikonya uko igune konya kwara na bantu baro konyara tane nkomere ndagera yaenda yara so asigiti igana bindagere ko mujani eso igwindi pipe go tanga ko yana bono lyo libono maite na bego kungenta kabisa no ko yana osinyo osirai na bandu maite bali bangentiru yani ndagere yaba tokeire baka bakule na singinji yaso asigwindi pipe yasieka kabisa ndage embeote okora kitego eta na bono tete kwanyora na kwa very choked bono ekero konyorana no bwatu muchando yo Biliousness iho konyorana bono gwachakire gutwara eseme yegoro yege kuba iho konyorana eho kirikirito chinsa chinyinge uko iguno gwatege kuba kere efi getolire no musigo gete ande akero kubwatu bulitobo kurumira na buko iguna asenale ali munana uko iguboro uko bataiga ando manyete kare yasambire gokoro sigintu genge inflammation so abantu barokonyora gasekerege gokonyorana ngo igware na abimbete goche isiko igara kuniga igosa ochi kunorega ko iguboro chime nige kubeke kerito kyaboro lakini no muchando yo ngokero rwa fegiti te hapa pack yani umugongo chinse muchigo bona ndubaro konyara gotya bunyagitari abantu muna bange banarite ko babanyagitari nendo bumurwire ako tina mbwate kiuno kego haka kurwa bakomogongo maye kumbe tabuati kiuno umuchanda bwate no yo Biliousness ogoto pairisi chigas chiacha ndichigo segasaba ko igwero mugongo maye bona koma konyara igasige kuba igoro igwete pain ere sharp kuruma gosiyoga paka chinsemo chia magega lakini ono ayote tiko chaka koriye
mariogo bari chemist na bono bwate kiuno nganjie mariogo yekiuno usotete kwa nyagitari ote munyagitari buno bwate kiuno lakini ende bono ekero gwete nseme na ndi gwete na gai ko konyora ne binte bya bere bitatu na inde ekero kwalire ndagera ndagera buno sukuma ose ndagire bwata mafuta ngo yore kuba kia igura sana na ndandake ngo igure buno gotokerwa ekero kwalire ndagire andako kwigune ndagire yasinari gutinira igura atiri gutirumbo kochimate andake kwanyora ne kere ndagire yikira asikere kiao igo konyora na macha marura chakire gocha so bonge na ndibono guikoya oyaroke ose oya boche umanye ndagire ri umanye guturia bono mai kwandira kuri ndagire ikwanyora umuchando buno imanya na pile sinjaje chinyige chatumara ne ndagire yao igo na bira tugo bwato umuchando Bilious lakini ndibone kero pile si chachiri chinyige chimoja ni chichene chiasidi chinyige nabo konyora na bono chigoswa ase system yao igo konyora gwabutokane bantu barokonyora tena aonde fatigue yani gombutokane to mubiro mu orosete and bono kwanyora na be siurulie gukori kiara muno bone culture si chachiri chinyinge ni nabo konyora chiatumire signals asinge njiyo kubutokana koria na bono system yao yabere bune yabo broken down kwanyora abantu mutu chakire ko bati no mutu ko bati chiseme chigoro chobosio osoko bati around yobo forward gaiga paka gocha moino gai bono konyora wati wo mutwe na gaigenda yawe gwete na digestive triko babuye enda gerete ni na sendege kigetambe bawo mundao tana kinarage ni nje semambia enda gere na bera gutenda bakanje ko igwende enda njara saa 10 igomanya no muchando no rosoira asensemo yao ye kirege kiao gose isoba gasi yao gose duotenda mu yao na ende bono muchando ye karo beire aboko nyone ndagirege kubutari asige gose the process yo gutuma ni acid ya rurana ya maoso enda yao ya nyore ya gorose irie gose ya go produce irie yento tokorokana chiacid ni chiacid che karo chiachiri chinyinge bono konyorore chiachakire gusamba asensemeli yao yekire ni chiacid chi ko chinyinga sindagire ngukire kurana asinda yao nyore ya korete ni bacteria tokorokana H pylori kiara bange bakombolina H pylori ngotambokerere ya H bacteria chi chigocha singencho ya digestion yao igorano ya salikira chi pylori cha chinyinge tagere ya butoye ko siarana ya gunda ya salika ya rosia chi bacteria chi aborro chi osijia ya produce chi bacteria gato korokana H pylori bacteria. Okay, daktari. Watu eresiribu na okumanya. Bona kioranya umete enchire kwa ngeresire na mwana gotegereire. Mwanju muri na wentu kumanya. Yani bimanyiriri kwa eresire na kongusana korusani gose go differentiate kuro ase amarwire aran. Umete bono gastric as a system ni bwate amarwire awa affect yorro wose akolia chinseme chienda chiigoro togorokana upper digestive tract bono upper digestive tract gochakire duotina mugocha igoro chia marwire na arakobo na marwire ayo CP akoba gochakira gocha igoro igagutwara chisimboto muchiko machikobwekana ikiagera kurugora amogana arakabete throat akakabe sobagas pakase duodena mugatia bono indagire kibwato muchando gatigati kabiriga ayuko yigwira maasemio bonto konya komanyita futi kare indagire yago choki kera semio ya indagire kare yago choki kera sekirege indagire kare yago choki kera se duodena ikyaro chakire duodena mugocha igoro umuchande karobeire with digestion and omanyite oyine digestive tract ekero muchando yo beire igabono igogo cause upper respiratory tract ya ba affected ose enje gocha igora bone enda yao enke gocha igoro ya twaro muchando na muchando yo ndibonsio koba between the duodenum gocha igoro igogo gere ndagera eira ne gocha igoro bono ekero kwari ndagera digestion yabo twaro muchando sti acid chaba chinyinge ose ya tokana bono acid chibono njibete produce kabisa ndagera ya kwamire gari ekero yasinyire gochaka process ya digestion ko igoro paka duodenum the upper tract ose the upper alimentary tract igoko nyorana bono ndagirite kwenda uchimate na bikubutoro na final yo chiko yiroka unire igobone ndagire gochakire duodenum gocha igoro ekero muchandororo igoko yiroka gocha monte ko no chinzi lakini ndagire once ya etani duodenum ya so ile small intestine go ikocha marama nene mate na haro muchando ndi wonsio konyori ndagire gatia ebete abo produce dibuya eumira nene ji bacteria ikoli go se bacteria ndio nsigatia abo ebete ba digested dibuya bono go iko endese go ikeso akuti mate bono umuchando yo go affect ya mentally canal go se digestive tract ekerere sia moye igoro
ni nabo oikendagire yeso kugocha muno ni ndagire yekere goso kugocha muno ekero wa produce acid nyingi emojani we produce acid chike chiso acid duodenum emanye ko veteri bono goso kore bono go strain goso kiendagire ni sababu ko rumo ntago strain kara endagire yaso ire goye kira acid duodenum na singe njogo ikopusie valve na gote igende go sieke ndagire te ko ire na gotira the pyroric valve bono ya siekire ndagire yikire goso jimate lakini moni ndagire tebe te digested te gotirimo ko jimate itakire ko no gochego bono go ikostrain na lirio ko nyoru montago strain kabisa aroke andaka na ndosi nyikoroka asinge je valve moja ni sieke kabisa bono ndagire te gotira lakini no ire takire gotira lakini bono kwa nyorana te ko ire no gochego ikiara ni siekire jimate gose kwa strain kabisa paka kwa nyorana kwa tumire chinguru chinyingi wasogirie ndagire rigocha muno lakini bono ndiro konyora ni ndagire yekaro yachaga ase valve kurugura bono tokurukana ekirege gocha igoro onyore ni acid chine chichata chiasamba chinyasie chichaya kwarosi chiacid storose chiacid lakini chichata chinyingi abiko nyare kanana bone korogo strain koroke ndagire ye asengenche ogo strain chiwolse chiche aisoba guys naboko nyora chia beide tead gose chia niarokire ne karo chia niarokire bono igoko nyora ni ndageye okoyiroka kira manyinga banda banginde ba okumina na kinali ndagere namanye koyiroka kira manyinga gose karo yasoga igase duodena muga chia sidinji yani chia alisasinjiro asenali riotelema bone kero go strain koroka bono go ikostrain kabisa ne kero gutumia chinguru you push kwanyara gwateire gose kwa niaroire chiseme chinyasi chiasindagire gotirimboka gose walls of the mucous membrane pona ekaro ya kwa strain mono amanyinga yana bagocha aramabese kiara bantu baroko nyorana oroki akoroka indagira ibwata amanyinga amabese kabisa ikagosama aramanyia na bantu baroko nyabakoroka amakwa amakune karoko nyana nugwate chialise chinseme chigora pona indi ndagire ya letri ya gotokeire na nitakiri koirana pona kero koroka ge komora chinyesi igari asiri hoteli ya oli aringe yacha yana makwali gocha isiko lakini one kereta ibwati amakwali ibwata amanyinga mororo na karoko nyorana ugo strain kulikwao watire chinyasi echi pona ndagire yasoka gocha mono kebwate amanyinga kwanyorana pona ndagire kwali kere buya lakini gosoka ibwata amanyinga abandu bamagocha kolengere nina andake igombwate bono kansa na ndi yatikire bono gochakira kwisha mambo ya na biko nyarikana no kansa ibono tera korora ne tera gotale bono mochando yo na singi njo tayo nyorete mapema bono ebimanyiriye bibiko machikugwikana bya moruire ayakuri on the upper digestive tract yamanye gotoka bono ekero bwate muntu bwate echi pylori buna chialisa gose buna chibacteria chigo cause ulcers omuntu bwate gastric ulcers omuntu bwate obstrus ulcers omuntu bwate duodenal ulcers omuntu bwate biliousness nondo bwensi bwate gastroesophageal reflux disease kabanta bonsi bagutwali manyiribweke nikyari gikuba igorage kugesambe sana goika kei na ndibono goika batwara omuchando bwe eatipan ne atipan neke manyiririkende lakini abange bakamanyite buna chialisa bono eatipan yekere gocha ukobocha amachali amaroro ikineke manyiririna bono chiacid echi chiabere chinyinge bono goika chisoke kwa mautoko gwatwara omuchando tokorokana ekiege kiongoreka na ndo bantu barokonyora na singe njo ye reflux yeye batwarire A-cup bono okonyora kiegeso lioko akoigwa kiegeso yes bono kwanya n'umuntu goikanywa amache gosemuna bono tubwatari yo umuntu bwate persistence asinge njo ye reflux yeye abokonyora na ngotwarare ekiegese lioko lakini tubwate lioko bali Tanecious toni uchandikane kiegeso giago nyarire boiro bono nabugo tema ukenywera amache okonyone kono kunywa amache achigotulisa chiacid chiritatulise ti igo kiegose kengenderete nabokonyora na bono ugotara gocha Tanecious egerto ko yogo okonye ekiegese kiao gosokonye okobeche garoko kwao gosokonye eikapu yao gosokonye nini etukorokana atipanie yao gosoko asubwengi bona etara gocha Tanecious egerto kuligeria ape spiral nini digestive tract yao orose muchando no bwate lakini bono ndaraji kwa oliwaga umuntu narokonyorana ubwate umuchando bwensemo ya yoko yana respiratory umayitene na bwate pain lakini bono pain munabona ngagiye yoboke numunyi tindu bwate pain yeke uno bono mbyo ichurete yes bono pain yoko iweka ro bwate reflux moina go so bwate biliousness tuputari ero ubwate ro bwate kiuno bono keko era pain yeka rire sharp katikati ga umuntu otabane kiuno na pain yeke uno munabona pneumonia mune bacteria
kira yeke uno yekoli chinsemo chama na maao bona wikatu ali infection ose infection ya pneumonia egere amani kolete kiuno bona kiuno eke yale tasapin asa maao mweta maao igale nsemo nikirege ngatikatiga bona kirubwate pain muina ya maa na pokonya no bubwate pneumonia achana pokonya no bubwate infection asensemo ya ori respiratory yoko yana akimono leo tu kwa nsemo yoko liendage ubona amaumivu ayako basike kuba tobase ko associate ne kirubwata amaumivu nsemo ya muina ya maa bono na nero uranyo rubwate Bilious akimono asingi ntumuru ile tari ko munya gitari yoturuji kwirwa ari nasingi kuwa amaumivu ugo cha Tanecious asike to difference between pneumonia na Bilious na acid reflux kabisa. Yes. Okay, omwanjo muriga murobiro nensakia na nigotore asensemerio yobochini bwitu soko menyokuya kebochenu ase tubwatu munyagitari ntere Joel Omayio oyukuru center ya Herbal ya Tanecious Herbal Clinic ejo kutoka chinsemo cha Nyankongo. Nale kuboria ki? Yes. Ukiwa na acids ni chakula gani hautakiwi kula? Kile watu bana cha acids chago chandire ndagira kyota bwenti kuri namani yabori ya lakini chiacid kiromonto nango produce yali chiacid bono ekerobwate chialsa ya pirivu ate kuboli kerobwate chialsa lakini ono manyita banta banke traditionally bagotende kupirivu na chialsa ni chiacid so nigenteka lakini bono kiromonte karakoli endagera ngo produce yali chiacid kubone kerobwate chiacid chigocha chinyinge asumo biro nandi no already chekire wa form liyote usikire gusamba iga alime ya opaka atwali liyote tukuruka alisas bon chindagera nchiro wente kwa foid chigo stimulate chigo gero mobere o produce more acid na more acid na chigo o accelerate chialsa chiao chindagera chintanga ni caffeine muntu bwate umuchando yo agwa foid caffeine caffeine ngo gero mobere produce more acids igento gya kabiri ndagera ya kabiri umuntu abwende gotige karabwate muchando yo eito Biliousness ose acids chire asobonge ose alsas no muchando bokoli chindagera chibwate amafuta mange especially dairy protein ose dairy product mafuta munabona mafuta okarangira chingeni igaro sirikuru ase dairy product ana mafuta abwate high density lipoprotein so ekarako genda abaso umubere igago chikogera chimubero produce more piles more piles chigo chiko top up as acid pono chamanya gocha kwa chinyinge chigo cho gosambaga yagerane kalkwali especially chindagere chibure kujiko chire dairy osejiko kurwase dairy products ikokonya ora chigo accelerate chialsi chiao mono igendo kendi yagatto nemo chando opali ose wheat chindagere chiko produce kurwase wheat naende kubwa mono ekaro wheat yeye etogotiri asa mafuta imi na mafuta nagotiya manga akorosiwa gose amange ya mafuta mo koroseri ndagera iga korosi kurwase dairy product ono kwama konyorana ekarago ikagali so mobere munuko yebeka munuga mobere ose ndio tomajisigi no charos chipai chia produce chipai chinyinge go charidi chikali chia samba chia koleta chialisa gobono ekerubwato muchando we chialisa goikwa fuiri chindagera chijigo stimule ni chindagera njiro konyora chi protein yabo chiri natural muna sukuma lakini ekerego so mobere asingi njia digestive ya yerigoro kwanyorana nitakiri ko produce acids chinyinge chimanyi gocha ko kenye skume kwanyorana bono gukuri skume igo ikamuntu goiko ekoletere chi acid chinyinge abantu baroko nyamuna bone karakuri chinyi excessive protein go chinyi protein muna bone chingende igo konyora chingende enyama chiri amagena a protein yeye ekegoswa mune wikamunuga igo mubero go produce chi acid chinyinge bono chi acid chigarjo chinyinge go chiko stimulate go chiko bokia chi acid chiri chao iga alia sol abantu mbere muna bona bagutumia alcohol na alcohol nere kerego so mubere igo konyora na go iki produce chi acid chinyinge abantu mbere na ndo manyita alcohol yinyinge okonyora ne bwate chi acid chinyene ikero manyite soft drinks chinyinge bona marua soda no energy choice chinyinge okonyona njibwate chi acid chiabo chikoye meke chiachi komenya asige kigetambe igali aso karutaraje kuyigora bono ekero kuri ebichia soft drinks eji na bali bagutumia alcohol chidangire cyara kabiri gose amacha yara kabiri chiri kwitiye cyara kabiri igo chikubokia asinge njo chi acid ngocha chire na already ndagire kwali gose soda yekwanyu gose ka marua ya kwanyu na bwate chi acid cyara ego chikomera na abo chikoba chinyinge goikana chire chiboki cyari se cyaye ogali aso gobono chindagire chinyinge chiro siriko rwase chire changi foods chindagire chinyinge chire deep fried munabone karoko nyaro sine swe tawatira mafuta ime karoko nyaro sin chips gosina mandasi chikangu mwechi chire deep fried goko nyorana okoboki kwabo
chiacidi gukora igoro kubwa ikero gukora chindagera munabona chitari produced mono kosi chitatogotiri as some of time. Okay, umwancho murigereria ndenge tiasore kwanyari wese miana kwemanya amangi guru iyo buru gogotokerwa usokuru nga Bilious ubu konyora kenya otanyane kubo seberekani korwa asa maruira ayande una ulcers, gastric acids lakini aserero kwamanyire kenga kyo bwate pain ye ose amaumivu ali keuno na maumivu ayo Bilious Charles akonyora kwiguka igaburu. Yes. Daktari umanyonya onyari gotumanyia ase oboikiranu ndoche ngaje ebiro byane ebikare ko menyoka mono lakini ngo chikumwariga anyare ko twingana yayo mwerio nabo igo gotumanyia na kyago chuku na kitokumuikira anyare go kotwa obogwene asenjere gwenerete bya mona sana bitodolika nekera tuwe chikokore kyaje sekite chiwe chamunyoka sana abange bo bakwebolina bono oburuhiro obuninyare kwerwari kali igente getanganya gukora no go prevent nekeko to gosomiga ikiare program ibotambiri tukoye chumaine igotoko yereta sore egere bumanye tosomanye egere umanye bwetange korwase ari gocha gokonyora nobona batirine tange korwase ndagereji lakini nenjire chinyingora ache Tanecious ari kiare kero Tanecious chimachini kitu chigopima chioka abakonyora chiago tebirina ndagere neye gachoti gobona bali baje tukutumia chidagere chigwata mafuta mange bali baje tukutumia chidagere chigwata sukari nyingi bali baje tukutumia soft drink bali baje tukutumia maru naye nabo gwekeania gosina babo keani binde byao korwase umubiro egero beborunge lakini bona ayonsi nkianda ego kwa nyorire asinginjo kwa yorigereti gose gwatorigereti ekeruta gite konyora amangana asobwime mono and details chepesi dia sora egweka igogotutara gocha Tanecious Support Center na Tanecious Support Center ninye gitari umunye ya chire kuma asoro ngoro Afrika ya moja nero yo kenya gitari bwati machine chekerero okogendo umunye gitari amanyite bune machine kare atebirika igawo igwete bo igwasenjere nina tugonya komweresa muno igwete kyagere machine kuri yo mubero ekore ni machine je tugotumia technology yekerero igobone go tugotumia technology yekerero to nyo chandikana gucyo kuruswa manyinga ego tukurigereri unore tugocha tukobolina na kikwara ire na kigwete ngiya koreta ya mangana yo sipi aine go totigera asingi machine kito chikorigereri choka ni machine kito chikotoko muchubusongo ase clinic yito gotoka umuchubusongo chisemo cha nyangongo na nyangongo igotoka stage para mate uno tambuke stage rochi ochakira ari nyangongo akuruko igabande bakumbulina ya ngo eta prison ya tanda prison tanda cha moja aikole stage ime amafuta narali ali para mate bone mpare libune gotirbo kahera munero gotirbo koikiro cha masosa ochaka gotira lyoka ogotira oikenyango godio ke primary school osuke bosi yake gokorerie talinene para mate rike na Tanecious Support Center limited gokorora rire para igoro lakini bono ko rire naende na bokuboli para rogoro ndubwate kanisa nene korokona nyangongo Central SDA Church igotori igoro tobubekaine ose opposite nyangongo Central SDA Church mbarabare na nyangongo dio ke primary school lakini to chandike kiagere keruta utanyali gosome binde byose na bwakiro munyagitali namba yesimi engororo kabisa inoti isana ibere inye isano isatu inye isano yani 07 48 45 45 45 usira bwake na bwo chat no munyagitali se namba ya WhatsApp 07 26 92 45 45 wose enoti isana ibere isana mo kianda ibere inye isano na ndo manyite munabonega asingi jugo takagopuki bwango na bwo kwake reception yana erandre ni bonege kwa nenero somo puki esiro ibere isato isana ibere yani 02 marakane obeke isato isana ibere 0202 gososo aso mtandao Facebook na botonyora Tanecious Support Center Limited Tanecious Support Clinic na lika Tanecious Support Kisii na botonyora gali na Tanecious Support College na botobwata asige ukobwamo gososo aso mtandao gali bwe email utulikere info@taneciousupport.co.ke gose contact@taneciousupport.co.ke na boso aga so mutanda kwa website ulike www.taneciousupport.co.ke ososo aga so mutanda Google map yani ase map eli ensengima ulike Tanecious Support Center Limited ikwalikire lieteli map ego koleta ngora yani musubata na ali ukwane lieteli gotere lyo gibune lya doli kasiga okoleta ngora pako goikiaga ali Tanecious Support Center igotoko muchibusongo chisemo cha nyango ibon tubase ne uchandika muligereria ekerota nyoretia mangana na boje ko nyora yande wiki gocha lakini naende ekerota nyoretia na bogotumie na mbeye simi na ndo producer wanti na era wase screen yo kwa yirikire ekerota ari gocha nyangongo gocha bosongo chisemo cha nyangongo o mwancho muligereria haiga no to kubutorera murorure to bwensa kyase itukori arero
nigo twaringenere Dr. Josh Omayio uyo nyare go tobo semia igoro iyo borire wa Bilious as kwikachinga kichinde twaro borigerio buya imeya Ndizi TV obwansu Gusii tosuka emero biro ne menge iyo bangire aseri tukoria rero nabo igo ase emutando ito gendera gutubwatia eribwe manye na wesemia mange igo kwa ingenere podcast kemuma imeyo murubwe nsakia emambia bono.